Mandithathe lithuba ndibulise kubabukeli umhlaba wonke egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Once more again, sineswakashi esiswakashele egameni lenkosi uJesu waseNazaretha, unceku kaNkulunkulu, uNkosi uKhalipha, egameni lenkosi Yesu. Amen. Ngizocela nje uNkosile nje ukubulisa nje abantu before siqale egameni likaYesu. Ngithathe lithuba bonke mpostoli, ngibulisa bonke ababukeli kwindawo ngendawo abazofumana inxaxheba yokusibukela nokuthi mhlawumbe lo myalezo ufike khona. Siyanibulisa. Sekutshiwo ke u-LH Khalipha lo sindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu. Amen. Amen. Nkosile ngijabule kakhulu ukuba ngabantu banibe nawe apha enqubeni. Nkosile, namhlanje ndifuna ukuthetha ngobizo. Ndifuna sichaphazele indaba yobizo, sichaphazele nendaba yokukhulela kwikhaya leChristianity. Phecelezi ukukhula ungumntaka mfundisi kunjani? Okay, manibonge mpostoli uNdlela. Leyo nto leyo nje i-privilege enkulu into yokukhulela kwikhaya elinomntu kaThixo. Likhaya elo elisikelelekileyo, elibiyelweyo ngoba linomnwe kaThixo. Indincede kakhulu loo nto mna ukukhula kwi-environment enjalo. La ngikhuliswa yinceba yenkosi, sikhulisa ngezwi kaThixo. Ayikho into esiyenzileyo, asazi mayeza, asazi uqatshulwa, asazi next. Sikhuliswe nje ngegama likaJesu. Saze sangaka. So indincedile into enhle kakhulu leyo, enqabileyo, engafane ibe khona yehle loo. Yes. Okay. Nkosile, kunala maxesha ufumanisa into ukuthi umntwana funeka eqeqeshiwe mncinci, omnye ufumanisa uba ungxamele koontanga bakhe, koontanga bakhe ungxamele ukugada. Njengoba ngabantu bakukhuliswa Nkosile kwezo zinto, bekuba njani mhlawumbi ukuzihamba into ezihanjwayo ngabantu abatsho okanye busenza kanjani? Mpostoli, zikhona ezo stages ezoba ubone uyatyhudisa, uyatyhoboza ngoba kuyadlalwa ngabanye, kuno-street games, kunezinto ezithile ezenzekayo. Ubuye umwene nawe, kodwa ingqeqesho katata ekhaya ibingagungqi. Utata bekungumntu ebestika kwinto ayithethayo. Nokuthi empilweni yam uThixo ukhawuleze wangenelela, ngoba ndiyakhumbula ndahamba nabangane siye kwilali eDanyana. Ndathi xa ndibuya apho sibuya sisize elalini yam, endleleni ngazibhaqa ndihamba ndodwa, kune-voice ethetha nam ethi xa ungalimalela kule ndawo uyawuthini phambi koThixo. Ndandingekasindiswa ke, kodwa kunento eyandihluphayo ithetha nam. Ndazibhaqa sendimgama bendishiyile aba ndihamba nabo. Ndizama ukuthi ke utata ebeqinile entweni ayithethayo ngoba ebesebenzisa izwi. Nam umoya kaThixo wakhawuleza wandirhintyela. Yathamba inhliziyo yam, ndazibona ezi zinto uba zibalulekile kakhulu, umoya wam uyazingcinela. Okay. Njenguthetha ngemfundiso katata ekhaya, enkonzweni utata ebeyindoni kahle? Utata wam ube engumfundisi. Into yonke nje ebengumvangeli, engutitsha, nebandla endikhulele kulo libandla our church planter yena. So ibinguloo mntu nje ubenintsi kakhulu kwi-teaching, kodwa ekwangumvangeli. Encedwa nje inkosi ngendlela ezininzi nje. Okay, Nkosile. Wakhula ke ngokwenkosini Nkosile, kuneenkulumo
esizivayo ngosile ezithethwa apha phandle nawe le nto uyithatha uyizise kuwe njengento ezinjengento ethi umfundisi akamzali umfundisi namhlanje nawe ungumthunywa kaThixo khakha ubalise tatam into ukuthi izofika njani into yokuba ngabantu balento izofika kule ndawo kuyo ngoba mandenze umzekelo abanye bathi andiqalele uba ngumfundisi ngenxa yendlela endabona ukusokola katata awasokola ngayo esokoliswa ngabazalwane bengamsapoti njalo njalo izinto ezinjalo njengoba nabanye abantwana abazalwa ngabefundisi banezinto ezininzi abakhala ngazo into ukuthi abafuni into babana babe ngabefundisi ukuze nabantwana babo bakhule ngendlela engazi ukuthi ke bayibona kanjani into yokuba noThixo nongabi naThixo so loo nto leyo iyimangazo now kuwe uzokhula kanjani enkonzweni uyibone ilungile into yokuba ngabantu ungayokwenza ukuthethwa nguThixo okanye uThixo ufike wathetha kanjani kuwe. Siqale nje umbuzo wami omnye uthi uzofika njani kuwe ukuba ngabantu namhlanje ube umuntu kaThixo? Apostoli, indaba yami uThixo wayenza yalula kakhulu ngoluphi uhlobo. I-calling iqale yafika kubazali ingekafiki kum, so uThixo walizela lula ngaleyo ndlela. Before ndisindiswe uThixo watyhila loo nto kutata ukuba 1 ndizawusindiswa, 2 uThixo ufuna undisebenzisa. So utata wabona umbono onjalo kangoba utata usoleke 2003 ena 87 years old. 2008 ndiseKapa ndiya church planter eDidorance. uThixo utata sesoleke 2003 na 2008 kanti eDidorance 2008 umama xa ethi uyajonga phaa kwiincwadi zikatata ubhaqa ileta utata wayibhalayo apho uThixo endicela kuye. So kulaa leta ke ngoku utata uyanikezela ngam and then ubeka nesignature yakhe ekutheni unikele ngam kuThixo. So ndizama ukuthi i-calling yam yaqala ndibhaqe mva mna yaqala kubazali. Kangoba uma ndisindiswa ndibe nemibono emininzi eyindixaka mna ndandisa utata, but utata wayeyazi le mibono nam ndiyiqaphele emva uba banayo yayinguThixo lo wayeseleqalile uThixo ukuyibiza impilo yam but ndinga-understand. Ndandiloko ndiya kutata njengoSamuel ku-Eli ndizama ukuthi i-calling yam iqale kubazali ithe ifika kum babe abazali beyazi loo nto. I remember 2007 ndiqashwa esipoliseni eKapa, ndiseKapa ngelo xesha sendishumayele eKapa ke ngoku ndiqashwa esipoliseni. Ndithe xa ndisize ekhaya ndi-excited izinto zam zithathiwe ePretoria sengisuke ecollege eSaphana ugqibo kwezi-induction khona ndizoqhayisela umama ngoku ndingenile ugovernment. Umama wabiza amanzi wathi uyazihlamba izandla zakhe uba bana ndizoyenza into kaThixo ndimxela ngomsebenzi wenyama akayingeni leyo. So kulapho ke ndadana ukuthi umama kanjani angabikho excited umntwana wakhe ezokusebenzela urhulumente ngoba uThixo into yam uve wayihambela phambili wayingqina kubazali before ifike kuwo. So unombuzo olandeleyo obuzileyo othi kune-belief also ebantwini ethi umfundisi akamzali umfundisi. Asikwazi uyingqina loo nto ngoba 1 ayikho zwini loo nto, yingqiqo yabantu leyo, indlela abantu abacinga ngayo nababona ngayo, ayikho scripturally leyo nto. Ngoba ndithi nam ndizalwa ngumfundisi kodwa kusuke i-calling uThixo wayidlulisela kum esuka kumzali wam. Andizothi uThixo ucaphule kuye kodwa uThixo
khanga yoyike into yoba athi utata emsebenzisa njengomgqothwa wakhe azenyulele mna ukuba ngenze umsebenzi wakhe. So ushuthi ke umfundisi ke uyamzala umfundisi. Asiyilungise loo nto. Asiyilungise loo nto ukuthi umfundisi uyamzala umfundisi. Ngoba nguThixo okhethayo, uThixo ozibonelayo yena ukuba sisitya sam endisilungisile mna. Yeah, iBhayibhile lithi mawufunda Efeso chapter 1 verse 3 and 4 ithi uThixo wasazi umhlaba ungekabikho wasenyulela kuye. Yeah. Wasi mabikuyisele emva kancinci. Umama lamanzi xa ufika nawo wawanikwa lamanzi besitya wazihlambisa. Yeah. Dada wazihlamba izandla dada wathi akafuni uchaphazeleka kwindaba yam. Ngangoba beke ndambuza ngeminyakeni ndimbuza loo nto uba wakutheni enze loo nto. Wayesithi wayesoyika uThixo engafuni ayingene indaba yam ehlangene nobizo. Engafuni uzibhaqa ekuloo nto. Woyika uchaphazeleka kwinto. Ngoba naye waba convinced ukuthi kuna something uThixo ayibekile in my life. Because wafika elafika ke ngokubizo kuwe ke ngokulithetha nawe ke ngoku so ubuyile ecollegeini. Therefore ukubuya kwakho ecollegeini wabesele ke ngoku waqala kwathini ke ngokuze kube usemsebenzini ngaThixo njengabantu. Tatam umcimbi lo wesipolisa zange uhambe le ndawo. Zabuye zabanye inkcukacha bethathwa mna ndodwa andithathwanga. Futhi adamkela loo nto ndaqhubeka ndazama ukusebenza. Zininzi indawo endisebenzile ooVW ndiqhuba khona ndingena kwiikhampani ezininzi ezinemali kodwa nje icontract kumbiveske ipheliswe bangene permanent bonke abantu bendinabo emsebenzini. Ndisuka wenza teaching ndathi ngisecollegeini ndisenza teaching yathi voice njengoku uyaphuma wena la ecollege uyoshumayela. Ndathi ke ndixabana nee-lectures ndi-accuser ukuthi attend ii-classes yonke loo nto. Ndabe sendiyazi uba uThixo beselethe iyaphela indaba yakho yasecollege. So ba-accuser le nto ongazenzanga bathi andi-athendi ii-classes. Bathi ii-classes kodwa ndiyababuza nathi ibhaliwe phansi makuye kwii-register zange zazinto ndijonge uba ndiveli nalapho. Yeah, but zange ndibaluyiseke ngoba ndasele ndixelele uba abana iyaphela ijeni yam ngoku. Yabe kuyaqala ke ngoku njani? Yabe iyaqala kungelulanga tata because ndangafuni ukuyamkela loo nto because ndinale nto ethi ndingumntu omsha ndiyafuna nam ukuqala ndi-achieve izinto ezithile ezi-achievwe ngabanye abantu abasha. I remember kuloo nto nje ndisuswa nguThixo eKapa ndise-Free State. Ndifike eFree State ndiyoshumayela khona. Ndiye kwiindawo ezimbini khona ndiqale eDennisville ndiyotsho naseKroonstad ndishumayela uThixo asebenze kakhulu. Xa ndibuyela eKapa ndihlala nomkhulu wam ngelo xesha. Umkhulu wam ubuza umbuzo xa ndifikayo ukuthi njengoba usushumayela eFree State nje uze nantoni? Xa uze nantoni into etyiwayo ke like into ephathekayo imali. Kanti ngizosebenza athi ngizosebenzela inkosi. So umkhulu wam ukubuza uba ndize nani ekusebenzeleni inkosi. Kubonakala ukuthi akho nto iphathekayo endinayo. Wathetha ke amazwi abukhali endibona njengomntu ozilibasayo kakhulu endikhomba kubangane bam nabe ndinabo esikolweni ethi now impilo zabo zishintshile baya-improva ebomini mina nje ndi-stagnant. Ngala lobusuku ndilile ubusuku bonke ngimsola uThixo ukuthi inkosi letho ungifaka kuyo ingifakise engxakini. Abantu bayangisola ngenxa yakho Thixo. Ngalile ubusuku bonke yena zayibone leyo nto yayisaziwa ndim ukuthi zandi-enjoy uday one ndifike eKapa isamkelwa ngaloo mazwi. Yes tata zange kube lula. Wena umqonda apha uve izwi kaThixo elidiza apha. Mna nge-excited umsebenzi ibandla liqalekile eDennisville, ibandla liqalekile eKroonstad. But kodwa yena wayefuna imaterial. Izinto ey'phathekayo.
Hey, Bosile, ungakhe uthethe uthini sizobuyela kule ndawo ke kungawo. Ubizo olokubizwa komuntu nguThixo amkhuphe emsebenzini into ekhoyo leyo. Dadam uThixo uma wake wayiqala leyo nto ngaphambili kushuthi uThixo uyawuqhubekeka nayo lo ngoba ikholelwa kwinto ethi into eyake yakhona ibuya futhi ibe khona athi amangisi history repeats itself Natso ke. yeah so ngisho nasemishadweni into eyake yahlelo Adam yahlelo Eva iphinda ibe khona lo nto yeah so simbonile uThixo uke waba nabo even in the Bible yeah abantu ake wababiza baba full time. I know bakhona abangazange baba full time kodwa babekhona abaye baba full time. Yeah, bakhona abantu abanjengo uPaulos ngomnye wabantu babe full time kwi ministry. Okay. Yeah, uPetros umpostoli zange abe full time wa end up uNkulunkulu ngenxa yoba wayene responsibilities ezazininzi wa end up kodwa egcina into kweJerusalem as umuntu ozojonga ibandla laseJerusalem kodwa abaninzi baye bangeniswa uNkulunkulu baba full time ngoba uNkulunkulu uyayenza lonto into ekhona tata yokuba uThixo akubize ube full time uThixo uyayenza lonto yeah bakhona abantu aba full time in ministry bakhona abantu azizothini ya abasiyenswa uNkulunkulu ngelo xesha abadinga ngalo aphinda bayeke babuyele ezintweni zabo aphinde abakhumbule ngelo xesha bakhona abantu uThixo abademandayo ukuthi makabe nabo ngalo lonke nje ixesha isekhona tata lo nto ekhona esebenzayo. Hey khona Bosile ayilulanga le ndawo lena ukuyicacisa ngoba kunamadoda kaThixo alahlwe ngabafazi ngenxa yoba esabela ubizo. Yeah. Kunamadoda kaThixo mhlawumbe umama ayive lento aqonda uba ndawufa khona indodana. Oh besiyaphi. Abantwana bangangqini. Yes. Balahlwe ngabantwana. Abantwana bacaphukele nalo Thixo ngenxa yendaba zokutya nangenxa yemali okanye lento bengathi utata uzothoba umgangatho wakhe okanye bengathi uphila impilo yokucela. Ya ngoba lento lena iye ivele kanjalo ebantwini abangenabunzulu ukuthi into kwangabantwana ingathi uyophilela ukucela xa wenza umsebenzi kaThixo kube kungumsebenzi lo kube ingumsebenzi wena kaThixo awadalelwa wona futhi nabo bengabantwana kufuneka lento beyifundile ngoba kufuneka beyenzile ngoba bayinzala engcwele ngokutsho kwabaseKorinte chapter 7 ithi bayinzala engcwele. Now ke ukubuyela nakulando obuke wayithetha yokuthi awukwazi into ukuthi ungumfundisi ungazali omnye umfundisi. Masenze umzekelo umuntu uzala umuntu ne ya igusha izala igusha njalo njalo. Ya uthi ukuthi ke sesifikile lapha ebantwini uma ngabantu banandi umuntu okhethiweyo uThixo nabantwana bami bakhethiwe nguThixo noba ngabantu bakuzothi xa esisebenzisa asisebenzise ngendawo ngendlela ezahlukeneyo kodwa abe uThixo ebakhethe bonke abo bantwana. Yes. Even ke ngonento oba ngabantu ufumanisa ukuthi unabazali abalahlwe ngabantwana ngenxa yokuba besabele ubizo labo bantwana abo phambi koThixo baza baliphazamisile icebo likaThixo uThixo uzobohlwayo ngoba kwinto zonke into yotya neyonxiba zizinto ezisuka kuThixo kodwa kunento uThixo ayidemandayo kakhulu eyokuba ngabantu uguquke uhambe uyoguqula abantu ngoba kunabantu abaziwayo into ukuthi bazoguquka ngobani. Yes. Yeah. Now leyo nto ke ufumanisa into ukuthi baliphazamisile icebo likaThixo. Even nabantwana babefundisi abafuna ukwenza nantoni eyenziwa kwimizi engakhange ikhethwe nguThixo ngokoluthunywa
bathunywe ngalo. Bafuna ukwenza zonke izinto abanye abathunywa bakaThixo izidima zabo bazohluthwa ngabantwana babo. Yes. Asumfundise street ebandleni elifundisa icebo likaThixo abantu bengqine abathe baliva. Laa nto ayifundise enkonzweni umfundisi abantwana babuye bazoyenza bekhayeni. Yes. Abanye ibe ngoomama babo abathi awuyeka abantwana tata bani ufumanisa ukuthi akasakwazi uyithetha enkonzweni laa nto. Yeah. Ufumanisa into ukuthi liyaphazamisela icebo likaThixo. Ya ndiyabulela kakhulu ukuva lezi ndawo. Ndiyabulela ukuva lezi ndawo. Kwesile masidlule tata. Njengoba ngabantu ba uthunyiwe ke ngowaqala kunenhlobo ezininzi xa ndijonga apha eBhayibhileni. Yeah. Zothunywa. Abanye bathunywe kwinhlanga, abanye bathunywe kwizoni, abanye bathunywe kwizizwe ezinenkani, abanye bathunywe ukuthi mabavuselele ibandla, abanye bathunywe impiliso nokukhupha imimoya yonke laa nto. Noxa ezo nto zizinto ezibhaqekayo kubo bonke kodwa ubone uba uyaspecializa kwinto ethile. Yes. Wena mpostile uThixo wakunika ntoni ukuba ngabantu bayaba into egqamileyo or ukunike zonke uThixo wathini? uThixo uthethe kakhulu kum ngokuhambane. Okay. Ya uthethe kakhulu umzekelo uke wathetha uThixo nam ngeAfrika. Okay. Uthi fanele ngihambele eAfrika. Wathetha ngeAmerica twice from 2007 to ngeAmerica. Wayiphinda loo nto eminyakeni ukuthi fanele ngiyofika eAmerica. Ya unikezile uhambane and ke ngokuwanixhobisa wandinika ipackage. Okay. Yomuntu ohambayo. Ya mawunikezwe uhambane unikezwe evangelism ikhona ipackage. O healing o deliverance zonke lezi zinto. Zezinto nezinye o prophecy o word of knowledge. Zezinto uThixo aqhobisa ngazo ezo. I remember 2002 kulapho uThixo wangisa kwi-office ye healing ne deliverance. Okay. Ya wanixelela futhi akanele ungicela ukuthi ungenisile wangithishela ukuthi ngidemonstrate loo nto. Okay. Ya kunomntwana owayekhona ecala ngalo minyaka ngangisa busy radio evukani. Okay, radio community radio ilase ivukani inaso. And kunentombazana ayinezilonda umzimba wonke ningayazi ukuthi kwakuyintoni leyo. Engayithandazela uThixo wayiphilisa within 3 days. Wamkhulela umntwana after uNkulunkulu ethe ungifaka ngalo nyaka ka2002 kwi-healing and deliverance. Zambothi zikhona izinto ezinjalo uThixo andinikezile zona kodwa uthethe kakhulu ngokuba ngihambele eAfrika. Lapho wamenshina amazwe njengoKenya noMalawi futhi ndo wanethela lo mazwe very soon ngibuye ngiye naseAmerica nezinye indawo ke uNkulunkulu ayomkhomba zona. Yes sir. Now mpostile so uqalile ukujikeleza awu church plant uyajikeleza okanye into ithini kulonda wathe yima uNkulunkulu uyema njengoba ngabantu ba ilifula lihamba namaSirayeli ithi iBhayibhile babethi apho nduluke khona banduluke lithi apho lithelema bene kangangokuma kwabo wenza njani njengoba ngabantu ba unalo hambani uhambani wakho uwenza kanjani strategic? Apostoli ngiyabulela ngalombuzo. Ixesha elininzi ndimamela kuThixo nguye ondileadayo. Ya ndiyafika endaweni athi la uvuselela. Ya njengomuntu osebenza namadoda amaninzi kaNkulunkulu. Okay. Ya uyakwazi umkhomba kwinto ethile umzekelo estruggle kwi-area ethile kuleyo ndawo. Athi hamba uyosebenza nobani umncede kwinto ethile. Base kuphelile ixesha then ngizakudlulisa lapho. Okay. So kuyaxhomekeka ndiqhomekeke mina kwi-program kaNkulunkulu uba ngabana ufuna uchurch planter kuleyo ndawo yenza lowo msebenzi. Uba ngabana funeka ndifike ngidlule ndingaqalanga nto then I have to obey the voice of God. Osile manje kubuzo kokugcina tata. Yeah, ingaba njengoba kule minyaka mingaka ingaba uyazisola na okanye uziva usendaweni right njengoba ulapha elubizweni lukaThixo okwesibili sose uchaphazela ngelithi impilo yakho lonto itshintshe kanjani wena ke ngoku mandenze umzekelo
impilo yami iyaqhubeka, impilo yami ilule okanye ngivuka ubuhlungu okanye iyamanejeka yonke lento? Dada, indlela endiziva ngayo, one, njengoba beke natsho xa nathi kuke kwaba khona izinto ezininzi la bengisilwa because bendingafuni ukuyamkela le nto yosebenzela inkosi. Bendingayigatyanga but bendinendlela nami endifuna kwenzeke ngayo ndimsebenzele uThixo, but naye andiyeke kwezi zinto nam ndizifunayo. Ndaphawula ukuthi apho nje ndiyangquzulana noThixo nje straight, akandivumeli lapho nje, undifuna full time emsebenzini wakhe. Kwanyanzeleka ke ngompostoli ukuthi ndiyamkele loo nto kuqala, ndabona ukuthi okay, into ezandinceda apha mandiyamkele le mpilo uThixo athi mandiyenze, then ndixhomekeke kuye kuze kwenzeke la mazwi kaPawulos athi it is no longer I who lives in me, but Christ lives in me. Ya ndafikelela kuloo nto tata, khange kube lula, kube khona iminyaka emininzi ndibona izinto zami aziphumeleli, alike azihambi ngale ndlela endizinqwenela ngakhona. uThixo uyandisebenzisa, abantu bathola imisebenzi, abantu bathola i-breakthroughs, kodwa kandijonge yami impilo slowly, kodwa khange impilo iphelele. Kube yiminyaka ethile kunjalo, wabuya uThixo, ndambona ukuthi ngoku uThixo uyayivula iminyango. Ndizama ukuthi impilo noba uNkulunkulu angavuli iminyango emikhulu nje ngakaxeshanye, kuba khona step by step uNkulunkulu uyawayenza utshintsho. Njengoba nangoku ndibona ukuthi impilo yami ayikho kwilevele yodwa, ya kodwa ithathe ixesha because into zikaNkulunkulu ziyakhosta kakhulu, asikho lula. Awusuke nje uThixo kuba nexesha abe busy nawe esebenza wena ngoba uthe kubafundi bakhe, ndilandeleni, ndizawunenza kuqala abalobi, anisuke nje nilobe, ndizawunenza. Ya kube khona that making part. So ndizama ukuthi ke nempilo yami ke ngiyakholwa nawo wonke umuntu obizwa uThixo ugowa through lezo zinto. Kufuneka qala anziwe, and uba uThixo omvumeli akwenze uyazidileya nawe kuThixo, because uNkulunkulu akakusuka akunyusele akubeke kwindawo ezophinda imhlaze kusasa. Uyaqinisekisa ukuthi uya kuloo ndawo sele ugqibile, ukwenzela uba ekugqibeleni igama lakhe lingahlaziseki ngenxa yakho. Bosile ndiqala selitwethi ibandla ngoku, ibandla nje lonke liphela. Xa ndithi ibandla nje nditsho zonke i-denominations njengoba ziphethe icebo likaNkulunkulu. Yes, tata. Kunokutshintsha okuninzi kakhulu when it comes to imbonakalo nendlela uThixo athathwa ngayo. Kunezinto ezininzi ngaphambili pha ebezifundiswa, indlela zokuziphatha, indlela okunxiba, indlela oziphatha ngayo njengomzalwane. Ngiyabona ke into yokuba ngabantu bakhe ezi zinto uyazikhila kakhulu, into ububi bezi zinto sezingena kubadala ngoku. Ingaba yenye yento lena oyinikiweyo lena? Utata ndizawutsho ndithi ndiyinikiwe nami, noxa nje kungasinto yam ndodwa, yinto elindeleke kubakhonzi bakaThixo bonke. Remember, ukhona umnganam engazubiza ngegama, bendinayo eKapa, ebethi ka ndibona ndinyathela kakhulu kuloo vangeli lasekuqaleni, athi lobizo lwakho olu mntakhalipha thina asibizelwanga le nto ubizelwe. Ngithi kubo no, sonke sibizele leyo nto ngoba uThixo ufuna equality eyi-one. Umakoti wakhe uthi akamfuni enamabala enemibindi, uzathi nanye into enjalo, meaning ilisti le inde. So ke uThixo ke undinceda kakhulu ekubeni uba ivangeli ibuyiselwe endaweni yayo, ngoba xa ufunda incwadi yamaRoma chapter 12 verse 1, mawuya kuverse 2, verse 1 verse 2 uthi ningamilisi okweliphakade, yibani kumila kumbi ngokuhlaziyeka kwengqiqo, meaning umzalwane ukuba usinsiwe yet ingqondo yakhe ayikancedwa lilizwi ihlaziyeke, lo mzalwane uzomilisa okwezwe, abe enoJesu omkhulu la emlonyeni wakhe nala enhliziyweni yakhe, kodwa ukwenza kwakhe ngeke kohluke ngoba kufanele sincedwe engqondweni, sincedwe uThixo kwindlela esibona ngayo, ngoba amehlo akuthathayo
abuya kusengqondweni ingqondo ibuye idlusele enhlizweni kubekwe istampu ke inhliziyo so now ke kwisigaba zethu zike zokugqibela la ibandla lilandwa khona uThixo ufuna umakoti alungiswe njengasekuqaleni ibandla likaJesu nathi sisisebenzi sikaJesu asenze umsebenzi wethu asihambe ngokuthi amaxesha athini afuna senzeni sishumayela thina inhliziyo kaThixo njengenjalo Mpostile uke wathinta izinto ezininzi apha indlela yonxiba unxiba kwabantu into ezibapitsayo kangoba ikhona iverse ebendifuna apha chapter 16 kuYezekiel xa ndirhalela phaa esiXhoseni ivela kamnandi phaa esiXhoseni kuYezekiel chapter 16 ingathi kwanguverse 16 yes endirhalela nje ukhe nantsike nje kwezi zinto apha kuthethwa khona ngale ndlela yokuziphatha kwabantu abakholwayo uyayifumana pho verse 16 verse 16 wathabatha ezigutyeni zakho iziganga wazenzela iintente ezirhwequ wayenyuza phezu kwazo into ebe ingafanele kuza ebe ingafanele kubakho verse 17 wathabatha impahla zakho zokuhomba zegolide yam nesiliva yam endakunikayo wazenzela imifanekiso engamadoda wayenyuza nayo uyabona ke kuloo ndawo Mpostile uyayazi apha into endihleliyo ngale ndlela yale dressing code lena nale ndlela yabantu bazenzela imifanekiso yamadoda kunezinto ezigcweleyo apha ku-social media kakhulu into yokuba ngabantu ba sikhe sabona ubudodana ubudoda utsho ukuthi i-organ le ipenis le kucaba ifakwa amabhetri umuntu azincede ngayo beningithanda ufumana le verse into yokuba ngabana i-prostitute zazisenza loo nto zenza imifanekiso yamadoda ziyenyuze nayo le mifanekiso ndacinga nezinto nezixukhamba ezixukhambe ndikhona ke ukuthi kunabantu abasingisweyo abatsha noogqirha bayayithetha le nto ukuthi umasturbata akunangxaki endiyathi izwi likaThixo lona liyala kule ndawo uThixo zizinto azicaphukelayo ezi ufana nalaa ndawo ithi lo muntu nanko enxiba impahla ezimenza abeze uyayiva lento lena ithi anxibe ngendlela eze ithi ndamonyanya njengodadewabo kuba kwabanjalo uthi ukuthi le ndlela kunxitywa ngayo ngosisi nomama enkonzweni nabafana ke nabo banazo izinto yes imizimba yethu isezandleni zikaNkulunkulu nansi le verse endiyithandayo apha chapter 23 Ezekiel verse 18 when she carried on her prostitution openly and exposed her naked body I turned away from her in disgusting just as I had turned away from her sister. So le verse licacisa kakhulu ukuthi umuntu ohamba kahle ohamba ngomzimba uexpose umzimba wakhe liphawu leprostitution uThixo lo muntu uyamshiya angamthandi endike ngikuveke ungena ngamandla kwendawo zokuba ngabantu ba noba ngabantu ungashumayela noba ungathini kodwa uzophelele zogwe abantu ungakhuthaza ukuthini ngalento yonxiba mabenze njani kulento Apostoli i-challenge inkulu kule ndaba ye-dress code because nabafundisi bayala ekutheni nabantu mabangaxelelwa nto nge-dress code uletha uthini i-dress code kula maxesha kuthiwe sibakhululisa abantu bayekele kumoya ingcwele nawe ke uthule ngoba ulindele ukuthi umoya ingcwele abasize uthi usalinde umoya ingcwele baye bangena deep kolidaka lokuhambaza leqwayisa
Now ke ndiyayikhondema kakhulu loo nto tata ivangeli ebenza abantu bambeze andiyamkeli ngoba uThixo akayamkeli njengale verse ogqiba uyifunda la uverse 18 uthi esiXhoseni wakutshila uyenyuza kwakho wakutshila ubuze bakho wancothuka ke umphefumlo wam kuye njengoko umphefumlo wam wancothukayo kumsa kwakho. So uThixo akafuni noyedwa ukuba kuvele ihlazo lobuze bakhe njengoba sazi ukuthi uAdam ngenkathi uAdam engekadle esonweni babephila kwinkazimulo therefore uNkulunkulu yena ndaba ukuthi bangaba abanxibanga ngoba baphili esonweni bawe esonweni bathe bakuwe esonweni ithi iBhayibhile uThixo wawaxhelela izilwane wathi mabembathe isikhakha iskins uboya ufele lezilwanyana ngoba uThixo kade engafuni ukubona ubuze balo ibandla enkosi sikhondema kakhulu lonto and laba bantu kufanele beclear ukuthi isiwoko bayaya kuzo ngenxa yale isiwoko tata into khona 2 njengoba siphile emhlabeni nje siphile basebandleni zikhona ingilosi eziasayinelwa ibandla ukuba zijonge order ebandleni. Ezo ngilosi azihleki tata azinasini uma zikufumanisa ungenzanga kahle then ziyakhondema. It doesn't matter ukuthi ubungibani busenzana emhlabeni zona zinemiqathango ezeyigade kakhulukazi indaba yokushintsha umzimba wakho ushintshe ube nento ozifakelayo ozi-edayo emzimbeni lonto leyo isisithuko esibi phambi koThixo. uNkulunkulu kwenze ngendlela enelisa yena. Xa sithetha ngento ezifakelwayo impostile okufakela ezinwele okufakela lezinkophe okucheba ezuzo bezinye okufaka ikhala ethile emlonyeni trim indevu ucheba ikhathi eke okunanwele okugqobhoza zonke into no bleacher. We are not supposed to do that. Once ubleache umzimba ushintshe, now you are recreating yourself. Uthi uNkulunkulu kwenzile mara akakwenzanga ngendlela right. Wena une-idea unendlela engcono wena ongazenza ngayo iyodlule le ndlela kaThixo akwenze ngayo. So sisithuko into yokutshintsha indlela uNkulunkulu akudale ngayo. Abanye bagqobhoza indlebe uNkulunkulu befuna indlebe zawo zigojoze ngozalwa unemingxunya endlebeni so that uthande ngothenga wena ufake. But uThixo ufuna umuntu ngamunye aveze i-image yobuthixo bakhe. Senziwe ngomfanekiso kaThixo nangosuku likaThixo. We have to keep that all the time. Asifanelanga once umuntu wesifazana umzekelo afake iweave afake nail polish afake i-lipstick zokelela zinto i-image yakhe yobuthixo iyasuka abe semilisa okweza queens phansi kwamanzi oQueen Jezebel oQueen Magdalene akasamfa nawe uyambona nje ukuthi i-image anayo ngoku akuseyiyona image kaNkulunkulu. Omuntu ungamazi because i-image ishintshile. Nawe nje umethuka kufanele umfunise ukuthi ngubani lo umbhaqo esohamba isikhathi ukuthi ngubani bani because the image has changed. Ezizinto zizinto ezincane mpostile ezizothi zise abantu ezogweni. Yes ngenxa yokungaqondi kwabantu nokungakhathali kwabo. Abanye bengazithathi serious bathi hayi siyashumayela nje bayaguquka abantu. Ikhona ivesi ethi uThixo akathi kwinto right kuyo athi wrong. Naxa ngabani wrong akathi uThixo right. So unga-right ekushumayeleni kodwa ube wrong kwi-dress code njalo njalo kwezo zinto zinjalo. Ezi zinto zizogwebisa abantu zibhaliwe phezulu and izwi likaThixo lithi uzawusigweba ngalo izwi. Yiyo ke ngolento kuchapter 22 isityhilelo verse 12 uthi ndiyeza kamsinya umvuzo wami unam zamgwebe lowo ngokomvuzo wakhe. Uchapter 20 xa usuka verse 11 mhlana ithi ubani ndiyamgweba ngokwezenzo zakhe. Uthi ukuthi umuntu lento ayenzileyo le uyawupanishwa nguThixo. Egameni lenkosi sibaphulaphula masibulele kakhulu egameni lenkosi siyacela uba ngabantu usubscribe ku-YouTube. Cela nindixhase kakhulu lapho enze banizokwazi ukuba live egameni lenkosi uJesu. The more subscriber kukusixhasa oko
egameni lenkosi uJesu uyosearcha pha Lwandile Ndlela the Apostle, uzowufumana lapha, usubscribe uzobona amavideo ethu neli uzolifumana liphelele khona. Siyabulela kakhulu Mpostile egameni lenkosi Yesu. Ngicela ke phulaphula nawe mbukeli into yokuba ngabantu ubhale kwi-comments xa ufuna uMpostile acacise more ngakumbi ngale ndawo sigqibela ngayo okanye ngalo mbuzo lowo, enze uba sizophinde simbambe simsondeze ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Bye bye. Amen.